Sóytip, sóytip, sóytip sonday. Sonday. Álewmet YouTube kanalında. Sınlı dawıs, sazlar sherttiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Saǵınıwǵa májbúr ettiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Árman qaldı júregimde, kózim taldı qádemińde, saǵındım-aw, saǵındım janım. Eles qaldı názerimde, árman qaldı júregimde, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Tek ózińe baǵınsam da, bárhá seni saǵınsam da, kózge ilmey óterseń janım. Atıń aytıp shaqırsam da, tek ózińe baǵınsam da, kózge ilmey óterseń janım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Sırlı dawıs, sazlar sherttiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Saǵınıwǵa májbúr ettiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Saǵındım-aw, saǵındım. Awıl baǵın aralap, bir sulıw qız kiyatır. Awıl baǵın aralap, bir sulıw qız kiyatır. Júregimdi jaralap, ay sulıw qız kiyatır. Júregimdi jaralap, ay sulıw qız kiyatır. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw, sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Jol boyına jarasıp, qızlar óte naz benen. Jol boyına jarasıp, qızlar óte naz benen. Kózler qalar talasıp, sózler aytıp saz benen. Kózler qalar talasıp, sózler aytıp saz benen. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Sen olardıń ishinde ózi dara bir sulıw. Sen olardıń ishinde ózi dara bir sulıw. Kórip júrmen túsimde júziń burma, ay sulıw. Kórip júrmen túsimde júziń burma, ay sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Ay sulıw qız, ay sulıw, kóp ishinde bir sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Sen qálbimniń quyashı, ay juldızǵa teń sulıw. Sóytip, sóytip, sóytip sonday, sonday. Álewmet YouTube kanalında. Assalawma áleykum, áziz doslar, húrmetli kanalımızdıń miymanları. Búgin Alyonmedia.com, qalaberdi Alyonmedia.uz saytlarındaǵı Sóytip sonday beshinshi sanınıń miymanı, estradamızdıń ájayıp talantlı wákili, melodist, kompozitor Arıslanbek Asqarov. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz kórsetiw shaydaları. Mine, búgin, Arıslanbek, siziń shańaraǵıńızda miymandamız, Sóytip sonday. Kórsetiwden xabarıńız bar, aldınǵı sanların kórgen shıǵarsız, bir qatar estradamızdıń belli-belli, ózińiz benen birge iyinles bolıp júrgen, sol ózińizden úlken aǵa-ulular hám shıǵıp, sonday bir kórsetiwde jaqsı bir pikirler qaldırıp atırıptı, sonday bir jaqsı sáwbetler bolıp atırıptı. Endi keliń, siz benen búgin sonday bir jaqsı, ashıqtan-ashıq sáwbetti tamashagóylerge inam etsek. Birinshi, sol meniń turaqlı sorawım ózgermeydi. Haqıyqatlıq siziń názerińizde, siziń ideologiyańızda haqıyqatlıq bul ne? Haqıyqatlıq insannıń qanday da bir miyneti, bul ómirdegi júgirgen miyneti jemisin kórse, sol bir úlken haqıyqat, bir sóz benen, bir qısqashalap aytqanda. Endi bul Endi ıqshamlastırıp aytqanda, ya? Íqshamlastırıp aytqanda. Haqıyqatlıq, demek, sizdiń názerińizde haqıyqatlıq sonday. Onda búgin haqıyqatlıqtı sóyleymiz, ya, tek. Quda qálese. Bar gápti. Onda birinshi haqıyqatlıq, nege úyińizde shapka kiyip otırsız? Kepka. Endi elimizde kelgen kózge kórinbes apattıń kesirinen. Kesirinen karantin waqtında házir bir imkaniyat payda bolıp qaldı, sol 15-20 jıldan beri dem almaǵan shashtıń dem alıwına. Hám basqa da chellenjlerge ózińizdiń úlesińizdi qostıńız ba? Awa, bas shashtı aldırdıq, sóytip. Sol shashtan uyalıp shapka kiyip otırǵan waqtımız. Endi mınanday shash qashan bolıp qalıwı múmkin? Bunday shash bir-eki aydan aylan. Ay, yaq. Bir-eki aydan bolmaydı bunday shash. Insandaǵı qaysı pazıylet sizge unaydı? Insanlardaǵı qaysı pazıylet? Mısalı, átirapıńızdaǵılardıń, insan degen insanda qanday pazıyletler sizge unaydı? Birewler aq kókirekshiligi bar, mısalı, birewdiń. Endi, álbette, maǵan insandaǵı ózindegi bar nárseni kórsetkeni, bar nárseni bórttirmegeni unaydı. Tábiyiy. Tábiyiylik unaydı. Ózińizdegi joq, ózińizge unamaytuǵın yamasa pazıyletlerińiz bar ma? Unamaytuǵın? Mına zat jetispeydi-aw degendey bar ma? Sál mende mınaw bolǵanda yamasa. Endi rasın aytsam, men bala waqıttan beri sol muzıka tarawında oqıp, ulıwma nota, teoriyası. Nota bolsın, mısal ushın, basqa dógerektiń barlıǵında qatnaǵanbız kishkentayımızda. Sol mendegi negedur sol ózimniń qatarlarım aldında, ne desem boladı, úlken adamday sezip ketemen ózimdi. Nege? Sebebi, bilmeymen, sol xalıqtıń arasında kóp júrgenlikten. Ol oylap atqan zattı aldın ala bilip turǵanday bolıp, ne qılaman da. Ol ne aytajaq eken? Sebebi kórgen, aldın kórgennen keyin ba? Sol zat, mısal ushın. Demek, keliń, balalıq dep aytıp kettińiz ǵoy endi jańa sol. Balalıqtaǵı oylaǵan arzıw bolar, árman bolar, solar qanshelli dárejede ámelge astı házir? Báribir qandaydur bir mániste xalıqtıń aldında Arıslanbek Asqarov boldıńız. Birinshi náwbette sol maqset qoyıldı aldıǵa. Elge belgili, jaqsı qosıqlardıń iyesi bolıwdı. Pálenshe qosıqshını dep tıńlaytın ıqlasbentlerge iye bolıw arzıwım edi meniń. Mine, Qudayǵa shúkir, áytewir, azlı-kem qosıqlarımız bar, áytewir, taza qosıq kútip atırmız dep, ıqlasbentlerdiń soraǵanınıń ózinen bir yosh alıp, ilhamlanasız. Ilhamlanıp, házir dawam etip kiyatırmız. Demek, Arıslanbek Asqarov oylaǵan maqsetine jetti. Men tolıq emes, men endi birinshi adımlar shıǵar bul. Men jettim dep ayta almayman. Biraq sol baspaldaqta. Álbette. Qaraqalpaqstan Respublikası xalıq artisti, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken mádeniyat xızmetkeri degen sonday bir qulaqqa jaǵımlı ataqlar bar. Arıslanbek Asqarov sol úshewiniń qaysı birine ılayıq, siziń oyıńızsha? Endi bilmedim, ol endi mańlayǵa jazǵanı bolar, sol buyırıp turǵanı bolar, Quday qálese. Áytewir, Alla taala táǵdirimizge jazıp qoyǵan bolsa, áytewir, qaysısı bolsa da, áytewir, miynetimiz azlı-kem bolsa da bahalansa, sonıń ózi maǵan saylamayman. Úmit bar. Úmit, álbette, bar. Úmit bolmasa, úmit bolmasa, qosıq hám shıǵara almaysań. Úmit bolmasa, izlene almaysań. Demek, báribir hám insannıń qanday da bir, ne qılaydı, ómirindegi sonday bir kóp jańalıqlardıń bolıwında sol miyneti bahalanıwı shártli túrde kerek dep oylaysız ba? Álbette, ol úlken túrtki boladı. Túrtki boladı. Hám keleshektegi jaqsı-jaqsı, sol ne deydi, qosıqlardıń shıǵıwına. Jaqsı qosıq, ulıwma ózgeris, tvorchestvoda ózgeris bolıp ketiwine sebep bolıwı múmkin ol, úlken ózgerisler. Bul miynet waqtında bahalansa, úlken baxıt ol. Ómirde ekewimiz постоянно kúlip sóylesemiz de, negedur házir kórsetiwdiń waqtında ne, серьёзно bolıp qalǵanday, awır basıq dep, endi dep bir zat sheship otqanday etip nege óytip sóylesip otırsız bizler? Siziń oyıńızsha. Sizge de sonday túyilip atır da, bir zatlar sheship, ana bir, náhán bir máseleni ortaǵa qoyıp, mına endi mına tárepten qarasaq mınanday degendey sóylesip otırmız negizi. Negedur. Basta ayttıq, ashıqtan-ashıq sóyleseyik dedik, biraq ekewimiz hám ózimizshe endi shegara sızıp taslaǵanday etip turıppız házirshe. Sonsha endi ıqlasbentler, zamanlaslar kóretin bolǵannan keyin men endi bir ornı bar jerde kúlip, házildiń waqtı kelgende kúlip, biraq ol ǵıjbańlaǵanday bolıp kete me dep. Ya, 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 orınsız kúlemiz dep atqan joqpan, endi báribir hám de bir, bilmeymen, negedur kórinbeytin bir dep shegara sızıp taslaǵanday etip turıppız házir. Meniń qıyalımda mına jerde bir shegara barday bolıp turıptı, ras. Ashıq, erkinleseyik, erkinleseyik. Maqul, maqul. Sizden aldınǵı sanda estradamızdıń ájayıp talantı Bawırjan Hamidullaev miymanda boldı. Bawırjan Hamidullaev penen júdá bir ájayıp sáwbet boldı. Sol Bawırjan Hamidullaevtıń sáwbetinde bir mınanday bir jaqsı bir, jaqsı deyin be, sonday bir fakt aytıldı endi. Ol insan tárepinen. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, Nihal sıylıǵınıń laureatı, marhum, Alla raxmet qılsın, Rashid Xojasov haqqında sóz qozǵaldı. Rashid Xojasovtıń dóretiwshiligine toqtaldı, qosıqlarınan ayttı. Endi jasıratuǵın jeri joq. Siz toylarda bolsın, sol basqa da, mısal, koncertińizde Rashid aǵanı esledińiz, Rashid aǵaǵa qosıq ayttıńız, ustazım dep, mısalı, sonsha xalıqtıń aldında. A Bawırjan Hamidullaev bılay ayttı. Men Rashid Xojasovtıń jalǵız shákirtimen, dedi. Etegine ergen, kóp jıl qasında bolǵan, men единственный shákirtimen, dedi. Qalay qaraysız, pikirińiz qanday soǵan? Endi keńirek toqtalıp ketseńiz, tamashagóyge de qızıq, maǵan hám qızıq. Men Bawırjannıń qasında júrgenin bilemen. Rashid Xojasovtıń, marhum ustazımızdıń qasında járdem berip, sol eldiń xızmetlerinde, toylarda qol kómek berip júrgen. Endi olardıń arasında neni júdá bilmeymen, biraq ne desem boladı? Durıs, ol shákirti, qosıq aytıwları hám usaydı. Endi meniki, meniń bólek jerim. Ol insanǵa eleklep shıqtım men. Ǵaybana, kórmey. Ǵaybana, ǵaybana. Endi onıń qasında júrgen dosları kóp. Muzıkant dosları bar, Ádil Temirbaev bar, mısal ushın. Qasında Timur Aytakov. Timur bar, Axmet degen jigit bar edi, sol Saraltındaǵı. Yusupbekov. Yusupbekov, sol Rashid aǵanı bir qattı jaqsı kóretin. Ne desem, ol bir jerge barsa, sonı qasında alıp júrgen edi da, Rashid aǵa. Sol insannıń awzınan esitken gáplerim bar endi, men shákirt dep tán aldım, tán almadım, bilmedim de, biraq bizlerdiń qosıqlarǵa da biyparıq bolmaǵan sol waqıtta. Sol tıńlap júrgenlerin aytatın edi, biziń qosıqlardı, sol mashınlarda tıńlap. Siziń dóretiwshiligińiz benen qızıqqan. Tvorchestvonı jaqsı kórgen. Jáne bir mısalı, endi siz házir aytqannan keyin yadıma túsip atırıptı. Sol Rashid Xojasovtıń ómiriniń sońǵı máwritlerindegi, sol atqarıp xit dárejesine jetken bir qosıǵı bar, Jılwa nazına. Sol Marat Naǵmetullaev sózin jazǵan bolsa, namasın siz jazdıńız, aljaspasam. Naması meniki, sózi Marat emes, Marat Naǵmetullaev emes. Ya, sonday ma? Bayniyaz Qayıpniyazov, Qayıpnazarov pa edi? Qayıpniyazov sózi. Ya, sonday ma? Men Marat aǵaniki dep júrippen. Namasın siz jazdıńız. Bul qalay boldı sol endi, mısalı, qalay aytsam, bir minut keshiresiz, bir zat aytayın. Mısalı, Rashid Xojasov sol, mısalı, Alla raxmet qılsın, 2012-jılı bizlerdey, mısalı, endi shıǵıp kiyatqan jaslar ushın onı dep qasında júrip, Rashid aǵa dep, jańaǵıday xızmetin qılǵımız kelip júretin edik. Jasıratın jeri joq. Siz hám, mısalı, durıs pa? Men hám, biz, Bawırjan hám, basqa da, mısalı, durıs emes pa? Sol siziń, bizlerdiń qatarımızdaǵılardıń bári sol Rashid aǵanı elikledi hám Rashid aǵaday bolǵısı keldi. Jasıratın jeri joq. Ol insannıń kóp, mısalı ushın, alatın jerleri kóp edi. Endi aytayın dep atırǵanım, sonday bir qatarıńızdıń háwes etip júrgen waqtında siz ayırılıp shıǵıp, sol Rashid Xojasovqa nama jazıp beriwińizge ne sebep boldı hám bul siziń basıńızǵa báribir qanday da bir mániste qonǵan baxıttıń birewi bul. Qáte me ya? Durıs, durıs. Keń jámiyetshilikke siziń Arıslanbek Asqarov dep jáne de tanılıwıńızǵa bir túrtki boldı dep oylayman. Sebebi Jılwa nazınań namasın Arıslan degen inimiz jazdı dep Rashid aǵa júrgen jerinde aytıp júrdi, mısal ushın. Endi 2009-jılı biziń Kelmediń degen qosıq islendi da. Quwat Ámetov muzıkasına. Kelmediń, Dolanǵan bir páriyseń degen dáslepki qosıqlar biziń tvorchestvodaǵı. Sol Kelmediń degen qosıq shıqqannan baslap ketti. Endi bir áwmetli qosıq boldı dep aytsam aljaspayman ol qosıqtı. Sebebi kópshilik qosıq shaydalar bul qosıqtı kim aytqan dep ne qılıp júrgende, endi dawısım ne qılıp, biraq túrim hesh kim tanımaydı. Soń arasında Rashid Xojanazarov tıńlap júrgende ol qosıqtı. Kim aytqan, sonday, endi meni tanıytınlar, áste mınanday-mınanday bala, sol Xojeliden shıǵıp kiyatqan bala, sonday-sonday dep aytqan. Endi biraq endi onıń menen júzbe-júz tanısıp atıq ǵoy, onı 2010-jılı Karvansarayda Jańa jıl bázimi. Jańa jıl báziminde qosıq aytıp, sol waqıtta kórisip, azıraq tanısıp, ne qıldıq. Odan keyin уже meniń qosıqlarım shıǵıp basladı izbe-iz. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan degen qosıqlar. Sonı bir esitip, radiolardan esitip, ne qılıp, bir kúni toyda, Qırq qız restoranında toyda, dostımnıń ájapasınıń toyı bolıp atır edi. Aydos degen dostımız bar. Ótepbergen, sol toyda barlıǵı bar iskusstvo xızmetkerleriniń. Sol jerde shıǵıp baratsam, ishten, toyxanadan dep shıǵıp baratsam, ketip baratır edim. Arslan, dedi. Bir dep qaptalda bir endi ótińkirep baratır edim. Dep qaradım. Dep shaqırdı. Qarasam, Rashid aǵa. Aw, assalawma áleykum. Sonday-sonday, ustaz, dep. Bular juwap sóytip, sonday-sonday qosıq shıǵarǵan ekenseń ǵoy, bir tempovoylaw, shoqıraq. Sol qosıqtı ayttı da, sóytip, sol waqıtta sonday qosıqlarıńnan bolsa, bizlerge berseń ǵoy, aytayıq, dedi. A, boldı, Quday qálese. Gáp joq, isleseyik, dedim men. Sóytip, sonıń menen sonıń arasında, júrek dúrs-dúrs urıp tur. Álbette, endi bizlerdiń, meniń realımdaǵı adam sol bolǵannan keyin, ustaz dep, eleklep, qosıqların aytıp, ırǵaqların berip, ne qılsın. Sol toy ótti, odan keyin hám kóp waqıt ótti endi. Sonday arasında jańaǵı aranjirovshik hám kompozitor aǵamız Ádil Temirbaevqa telefon qılıp qalsam, telefonın alıp qoyıp, ar jaǵınan házillesetin ádeti bar edi Rashid aǵanıń. Alo, dep. Sóytip, sonıń arasında, biziń qosıqtı ne qıldıń, deydi. A, boldı, boldı, aǵa, sol waqıtları bir zat ańıldap júrgenmen как раз. Ol jańa toydan bir eki-úsh aydan keyin. Eki-úsh ay ótti, sóytip, qullası. Ustazdıń sol óziniń ırǵaqlarına qosıp-qosıp, jańa ideyanı aytıp berdim. O, mınawıń boladı ǵoy seniń, dedi. Telefonda? Telefonda sóytip, sóytip. Bir kún kórisetin boldıq, sonıń menen kórisip, 22-mikrorayonnan alıp ketti. Nawrız Tilewovtıń úyiniń qasında turıp edi. Men barman, Jeńis bar. Tólegen. Tólegen. Bawırjan hám júripti sol mashinada. Sol ustazdıń ózi alıp ketti, Rashid aǵa. Sonıń menen sol qosıqtı ıńıldadıq, Nókis rayonǵa barıp. Jeńis penen. Endi sebebi o waqıtta Jeńis penen islesip otırǵan waqtım men. Kim menen islessem, Jeńiske aparıp islep, aranjirovkasın, sonday-sonday. Jeńis hám jaqsı isledi aranjirovkasın. Jeńis endi Qudaybergen Selimbetovtıń, Qudiktiń shákirti ǵoy. Zor isledi. Sonı islep, sol qosıqtı ayttı. Keyin siziń variantıńızdı bir ıńıldayıq. Endi meniń variantım bári óship ketti ǵoy. Yaq, siziń variantıńızda degen, sol Rashid aǵanıń sol Jılwa nazınanı kompozitordıń ózinen esiteyik dep atırman da. Boldı, aytayıq. Janlı, xalıqqa sol qızıq, mısalı. Ay júzli bir gózzal tústi de kózge, aldında bas iydim, kelmedi sózge. Endi mende basqa ilaj qalmadı, ıshqı azabına shıdawdan ózge. Jarasıqlı gúldey ıǵbal jazına. Ol alıslap ketti baqpay izine, tákabbırlıq pitken eken ózine. Tosattan gezlesip qalǵanlı beri, kózlerim intizar nurlı júzine. Jarasıqlı gúldey ıǵbal jazına. Taǵılǵan jup tarday kewil sazına. Áliptey qáwmetin kórgende meniń, kewlimdi bánt eter jılwa nazına. Jılwa nazına, jılwa nazına, kewlimdi bánt eter jılwa nazına, jılwa nazına, jılwa nazına, kewlimdi bánt eter jılwa nazına. Raxmet. Sózlerin yaddan kóterip. Bul qosıqlar, bul qosıq endi ne desem boladı, sol klub ne ritm bolǵannan keyin tempovoy ritm. Sál milliyrekke, endi milliy qosıq bolmaǵannan keyin onsha живой, janlı kóp aytıp júrmegen edik, tekstlerin hám. Iya, zıyan joq, sál aljasıp atırmız. Eń orınlı, eń ne deydi, áhmiyetlisi, raxmet sizge. Sonıń bir tariyxın ashıp berip, bir maydan bir janlı hawazda há degeńizdiń ózine raxmet. Raxmet, saw bol. Dawam eteyik onda. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Miratdin Abdullaev, DJ Miran. Ne deydi? Sol insannıń dóretiwshiligindegi Ayralıq qosıǵın siz de atqarıp shıqtıńız. Bir qızıq ta maǵan. Ya, nege deymen da, gruppа qosıǵı deymen da. Nege именно Ayralıq? Ózi, endi keshiresizler, báribir DJ Mirannıń óziniń, mısalı, versiyasında da báribir sol Miratdin Abdullaevtıń uroveninde sonday xitlarınıń arasında kórinbey qalǵan qosıq edi da ol. Endi sol sonsha qosıqtıń arasınan sol ózi bılay jalpaq til menen aytqanda sátsizlikke ushırap qalǵan qosıqtı alıp isletip, jáne sátsizlikke ushırap qalıw neden boldı? Óz lirika haqqında toqtalıp keteyik, siziń lirikalarıńız haqqında nege? Endi sátsizlik dep, mısal ushın men sol Miratdin Abdullaevtıń endi qaraqalpaq estradasında R&B ornı bar degen stildiń bir qaraqalpaqtaǵı eń nesin qoyǵan insan ǵoy endi bir. Xitmen. Tochkasın ba, ne deydi? Xitmen ǵoy, bılay aytqanda. Xitlar kóp, koncertlerden respublika boylap toltırıp, zallardı anshlag koncertler bergen insan. Endi ol sol qosıqlardıń arasınan sol qosıqtı endi ne desem boladı, men ıńıldap kórgenimde meniń dawısıma keletindey. Milliylikke jaqınlaw qılıp aytsa boladı eken dep ózinen ruxsat sorap. Álbette, endi ol qosıqtı birinshi islegen adamnan ruxsat soraǵan bir úlken húrmet ǵoy endi. Bizden hám, mısal ushın, qosıqlarımızdı sırttaǵılar soramay aytsa bir qolaysız boladı. Qolaysız boladı. Ol ózimnen bir ruxsat sorasa, úlken bir húrmet ta ol. Sóytip. Sol qosıqshınıń qanday ekenin bildirip beretin, ne desem boladı, tárbiyasın bildirip beretin zat ta ol, ruxsat sorawǵa. Mısalı, sonda endi házir sorawıńızǵa juwap berip alayın. Men Miran Abdullaevtıń endi áwmetli qosıqları kóp, biraq endi siziń aytıwıńız boyınsha áwmetsizlikke ushıraǵan qosıq shıǵar endi. Qosıǵı. Qosıǵı. Endi men endi haqıyqattı aytıp atırsız da. Men aytayın haqıyqattı, meniki áwmetsizlikke ushıraǵan joq. Nege deń? Nege? Endi ol qosıqtı islegennen keyin birtalay adam sorandı mennen, birtalay adamǵa sol Telegram kanallarımız, sol nelerden qosıq ushın qosıqtı skachat etip alatınlar, júklep alatınlar kóp boldı. Qosıqqa klip isleń degen adamlardan hám usınıs kóp boldı. Menimshe, men áwmetsizlik boldı dep oylamayman. Ya, siz kewlińizge aman. Yaq, men kewlime alıp atqan joqpan men. Men áwmetsiz qosıǵımdı ózim aytıwım múmkin házir sizge. Ya, ol kelemiz. Mına qosıq mına áwmetsiz meniki dep. Biraq keyingi sorawda. Ishinde ayralıq áwmetsizge kirmeydi. Ya, ya. Ya, men aytayın dep atqanımda, mısal ushın, bir, qaytıp aytsam boladı. Bılay aytqanda, Arslanbek, siziń tvorchestvońızda, siziń dóretiwshiligińizde lirikalardıń ornı, mısalı, shox qosıqlarıńızǵa qaraǵanda báribir hám sál tómenlew. Uroveni. Onı ózim bilemen ǵoy. Al, keshiresiz, biraq endi. Onı tán alaman. Al, biraq sonday bir lirizmi bar qosıqshısız da, sonday ırǵaǵı bar qosıqshısız. Mısalı, Ayralıqtan bar ǵoy, rasın aytayın, tochka qoyıp aytqansız. Bılay aytqanda, sol jalpaq til menen aytqanda, tochka qoyıp aytqansız. Мощный qılıp. Sol Miratdin Abdullaevtıń jańaǵı stilinen dep alıp, qaraqalpaqshılıqqa, ózimizdiń koloritke ákelip dep, мощный qılıp aytqansız. Mısalı, odan basqa zar haldım bar. Ishqı sezim, biraq tarttı. Tán alıw kerek. Sezim ilgeti túri bar de. Ya, basqa da, mısalı, lirikalarımızda endi Miymandur menen neni kirgizbeymiz, ol lirika emes, ol báribir basqasha lirika da, ol Miymandurlar endi ol. Endi áwmetsizlik degenińizge sebep bolıp turǵan zattı aytayın men, sizdiń oyıńızda bul. Lirikadan. Endi ya, lirika emes, ayralıq degen. Ele de keńlew ne qılıp keteyin. Bul qosıqtı men reklama qılmadım da. Raskrutka bolǵan joq. Bul qosıqtı reklama qılmadım, klip islemedim, aylandırmadım efirde. Hesh jaqqa tarqatılǵan joq degendey. Sodan keyin ol jańa siz oyǵa sonday zat kelip turıptı da siziń oyǵa. Biraq negizi ıqlasbentler taptı. Iqlasbentler ol, men reklamasız-aq kóp ne boldı mende. Ol maqtan. Al, maqtanayın de. Maqtansam úydiń ishi baqıradı degendey. Jańa kiyatırıptı. Jańa kiyatırıptı. Kútilgen nátiyje bermey atırǵan qosıqlarıńızdı, jańa ayttıńız ǵo, Sársek, men sanap bereyin dep atırsız ǵo. Kútilgen nátiyje bermey qalǵan qosıqlarıńızdı sanap beriń. Xit. Endi bar ǵo, ózi studiyada otırıp, qanday qosıq shıǵarsań bar ǵo, sonıń bir xit shıǵadı-aw, usı bir xalıqqa xit bolıp baradı dep shıǵarıladı ǵo, hesh kim prosto shıǵarıp qoya bereyinshi, xit bolmasa da demeydi ǵo hesh kim endi. 70% áwmetsiz biziń qosıqlar. Ay, qátelesseń siz. 30%. Mısal ushın, házir men haqıyqıy ıqlasbentler bar. Men júrgen, toshkama jegen biletin, ne qıldım, ne qoydım. Ómir menen dóretiwshilikke qızıǵatınlar bar, ya? Awa, endi biraq, mısal ushın, biziń tek bir qosıqtı, eki qosıqtı biletinler bar. Mısal ushın, solardıń arasında jańaǵıday Miymandur, Nazlarıń bar da. Saǵındım, Qaraslarıń, Júrekke túsken jalın, Íshıq sezimi degendey bir, meniń qosıqlarım 80ge shamalas ta házir. Negizi ma? 80ge shamalas qosıǵım bar. Sonıń bir 10ı, 15i jaqsı aylandı. Kóp bolsa. 10ı, 15i tochkasına, mısal ushın, 100% xit bolǵan, jańaǵıday Nazlarıń barlar, olar 80% biliwi múmkin olam. Jańaǵı 10 qosıqtıń 80%in biliwi múmkin bilse. Sebebi endi men hár ay sayın taza klip islep, taza ne qılıp, ekrannan túspey turǵanım joq. Sodan keyin ol tábiyiy, ne desek boladı? Kórinis, tábiyiy kórinis. Sol ózi qalǵan qosıqlar. Áwmetsiz qosıqlar kóp boldı, mende de kóp. Bara-bara ilip keter dep oylaysız ba? Endi qosıq, ol reklamaǵa baylanıslı. Reklamaǵa. Mısal ushın, bir qosıqshılar bar. Qosıqtıń ózi shıǵadı, qosıqtıń ózi solayınsha xit bolıp kete beredi. Qosıqshılar bar. Men onıń túrine kirmegenmen, biraq. Bizge tek qosıq isledik pe, sonıń izinde klipin islep, onday túsindirip berip, mınaw mınanday qosıq, mınaw mınanday jer, mınanday sózler bar, mınanday waqıya kórsetip bergennen keyin bilse zordan ilgen kliplerim boldı da meniń. Biraq Nazlarıń bar da, MTnıń ózi, mısal ushın, sol 2012-jılı jazda shıqqan bolsa, mustaqıllıqqa tayarlıq bolıp atıptı, ǵárezsizlik elimizdiń amfiteatrda. Bir ay repeticiya bolatın edi o waqıtta. Basa-bas. Avgusttıń 1inen baslap degendey ǵoy endi. Sonda keshke shekem júrip, sol fonda qızlar turatın edi, mınday, sol medicina kolledj, licey, sonday bir nelerdiń qızlar elimizdiń bayramına úles qosıw ushın sonday fon járdemin qılatın edi. Mustaqıllıqqa sol qızlardıń fonınıń barlıǵında bir aydan keyin qosıq júrgen eken. Men ózi kirip barǵanımda, koncert repeticiyaǵa kirip baratırsam, telefonlardı esitip qalaman dep, dep, dep. Sol qosıqta MTnıń ózi solayınsha xit boldı. Nazlarıń bar da. Sóytip, ásten klipin islemesem bolmaydı dep, Nazlarıń bar da, jańaǵıday bir áwmetli eń birinshi qosıqlar. Sol qosıqqa shekem bir 4 jıl izlengen ekenmen da, 2008, 2007niń aralıǵında. 2008, 12, 4 jıl, ay. 4 jıl júrgen ekenmen. Sóytip. Endi jáne shıǵara qoya Nazlarıń. Nazlarıń bar dadan keyin Saǵındım shıqtı. Mısalı, bir áwmetli qosıqlar. Jetip bardı-aw. Shıǵa qoyar-aw deyseń, ya. Kóremiz endi, Quda qálese, qoldan kelgenshe. Shıǵadı. Biraq endi sol waqıtta shoq qosıqlar kerek edi xalıqqa, ya. Jas júrek kóp háwlirip turǵan waqtımız bolǵanlıqtın ba, sol aytıp, keyingi waqıtlar sol ómir nesinen, úyińe júgireseń. Xojalıq boldı, xojalıqlı boldıq, áytewir. mına jaqtan tartıp, mına jaqqa jetkerip. Endi o waqıtta tek qosıq ushın júgiretin edik ta. Qosıq shıǵarıw kerek, ne qılıw kerek, endi házir basqa da problemalar kóbeyedi ǵoy. Sodan keyin sonıń arasında «Miymandur» degen qosıq kelip shıqtı sol. Haqıyqıy ómirdiń mashqalasınan kelip shıqtı. Haqıyqat. Bul sol jıllar, ósiwshilik jıllardıń arasında mınanday adamdı kórdik, mınanday adamdı kórdik. Sonıń arasınan jaqsı shıqtı, biraq qattı jaqsı shıqtı. Ol, mısalı, Arıslanbek Asqarovtıń «7 jastan 70 jas» degenine juwap beretin qosıq bolıp shıqtı. Qudayǵa shúkir. E? «Miymandur» qosıǵı, onı aytıp keteyin. Qońıratlı ustaz baqsı aǵamız Orınbay Barlıevov degen jas ullı insannıń duwtar menen aytıp júretin qosıǵı edi. Sol toyda kórsek, jaqsı kúnlerde kórisip qalsaq, sol qosıqtı aytadı. Bir kúnleri jańaǵı Axmet Yusupbekov degen jigit penen sol usı kórkem ónerdegi ulam qádirdan aǵamız qosıq aytıp júrgen. Hám bir jaǵınan másláhátlesip turamız. Sonıń menen birge Qońıratqa ustazdıń úyine bardıq, Orınbay aǵanıń úyine bardıq. Sonday-sonday, «Assalawma áleykum, aǵa», dep kirip barıp, sálem berip, sóytip ne qılıp, aǵa, bir oylasıp kiyatırıp edik. Usı qosıqtı siz aytıp júr edińiz, sol qosıqtı bir ózińizden ruxsat alayın dep edik. Sóytip, sol qosıqtı qoldan kelgenshe atqarıp kórsek dep ruxsatın alıp, pátiyasın alıp, razılıǵın alıp, birinshi náwbette ózin shın kewilden ıqlasımızdı ayttıq, razı qıldıq, sóytip alıp, ol qosıqtı islew ushın Ádil Temirbaevqa bardım birinshi. Endi ustazdıń aytqan jolın, Orınbay baqsınıń aytqan jolın alıp salıp kórdik. Duwtar menen aytqan ǵoy endi. Ol joldı salsaq, sál qosıq ózbeksheleńkirep ketip baratqanday bolıp qaldı da. Ritmi hám ózbekshelep baratırıptı. Qaraqalpaqsha kolorit, sol milliyliktiń iyisi shıqpay atır. Yaq, milliy ustazdıń aytqanı da shıǵıp ketti báribir. Biraq ol óziniń jolı shıǵar deymen de men. Onı men aytsam, sizdikindey shıqpay atır. Bul dúnyanıń túbine jetpeyseń, bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap-aw ketpeyseń. Balań áziz ata-anań-aw miymandur, dep aytıp bersem, zapis, Ádil Temirbaevtıń studiyasında mikrofonǵa zapiske túsip aytıp bersem, garmoniyaǵa salsaq, astına dayra qoydıq. Ózbekshe bolıp ketti naǵız. Sóytip, burılıs jerleri bar. Ey, saw waqtıńda awırǵannan xabar al, bendelerdiń sózlerine-aw qulaq sal. Ózbekshe bolıp ketip atır. Jaqsı sóyle, kewlin al, ata-anań bir bes kúnlik miymandur, dana. Sensen seberim, dep, dep. Sóytip? Sóytip, sonı men aqılım hayran, ol isteyin desem, endi ózi hám sulıw bolıp turıptı, biraq degenmen meniń ne alma, kewlime hesh ne almay atırıptı. Ádil aǵaǵa ayttım, пока qozǵamay tura ber, turıp tura bersin. Дальше qosıp ketpey-aq, aranjirovkanı qospay tura ber, ne qılmay tura ber dedim. Jáne bir oylap kóreyin dedim. Sonıń menen budan keyin Xudikke bardım men. Qudaybergen Serimbetovke. Al endi bul aranjirovshiklerden kóreyin dedim de, endi bir hár kimniń óziniń bir, ne deydi, jolı bar. Óneri bar, bir jolı bar. Sonıń menen Qudaybergen Serimbetovke barsam, jańaǵı ritm sol bolsa, endi bul basqa ritmge salıp kórdik. Tak, tik, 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 tak, tik. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Tik, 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 bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Biraq el baǵanaǵı aytılıw sol. Sol aytılıw, biraq ritm ózgerdi. Óytsem hám ózbekshe bolıp ketedi. Sóytip. Qullası, Xudikten hám aǵa, yaqshı, ne qılmay tura ber. Bir kórse, bir gitaralar qoyıp kóreseń ba astına. Mınaday. Házirgi jaslar bar, nelerde islep kórip. Sen báribir kelmedi. Quwatqa bardım dedim. Quwat Ámetovke. Quwat Ámetovke barıp, Quwat Ámetovtıń hám óz aldına bir medlyaqa óz aldına bir nesi bar ǵoy. Fortepianolar menen oynap kórdi. Qullası, kewlimdegidey bolmadı. Endi ne qılaman, bunı islemedim, qullası. Islemey kóp waqıt ótti, yarım jılday ótti. Yarım jıl ótti. Úyde bir kúnler Xojelide edim. Usı Nókistegi jaydan salıp atırmız, ne qılıp atqan waqtımız. Íńıldap júrsem bir keldi. Na-na-na-na. Túbine hesh jetpeyseń, bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Ketti. Dep, dıń, ta, dıń, dıń, ta, dıń, ritmǵa kelip turıptı da. Sóytip, endi bunı kimge ne qılsam eken, oylandım. Endi bul aranjirovshiklerdiń stillerin bir-birine áwmetsizlik bolıp qalmaw ushın, sol stillerdi kim islep júripti dep. Bir kúni Artıqqa barıp, sóytip. Artıqqa barıp, mınanday-mınanday túsindirip, ıńıldap berip kettim. 5-6 kúnnen keyin barıp xabar alsam, ózi búgingi esitilip atqan neńizge kelip turǵan eken, уже. Variantqa. Variantqa. Ol Artıq hám qıyamet qılıp, óziniń nelerin qosqan. Qullası, ne desek boladı, bir izlenip-izlenip, ózimniń qálbime tústi. Qosıq. Sóytip, bul qosıq ne aytıp shıqqannan keyin aytıp kórsem, birinshi toyda aytıp kórdim, endi bir tekserip kóriwim kerek, qosıqtıń shıǵıwı qalay, adamlardıń nesi qalay. Sóytsem, qosıqtı aytıp soń, "Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur," dep tawısıp edim. Aldımda, ar jaqlawda bir úlken anaxan jılap turǵan eken. Miymandur dep aytqanımnan keyin. Ne ushın? Men bir Tásirlenip pa? Tásirlengen eken, toqta, bir ishte bir, endi toyda aytıp turmız ǵoy endi, biraq ishte bir qolaysız ne bolıp qaldı ma dep turıp atırman ǵoy, biraq qosıqtıń nesinen tásirlengen eken da ol. Sózin Xojambergen Xalillaev degen shayır aǵamız, shayır aǵa jazǵan eken, Qanlıkóldiń adamı dep esittim. Bul qosıqtıń qızıǵı kóp boldı, sonı men kliplerin islegennen keyin hám bir qońırawlar kelip, "Nege tekstlerin, avtorların nege jazbaysız klipine, nege?" dep maǵan pretenziya bildirgenler boldı da. Endi ol, endi Jaslar TVda nede, avtorlar jazbaydı eken da. Klip ózi ketedi. Óziniń sonday májaralar dey me, ne deydi? Bunday bir ne kelip shıqpaw ushın aldın islenip atqan zat ta, sonıń ózinde kelip shıqtı. Sonıń ushın avtorlarına sóytip, sonday zvonok etip, "O, men ózimniń atımdı qoyǵanım joq. Sol kim jazǵan bolsa, sonıki qosıq. Xojambergen Xalillaev sózi bolǵan edi," dep túsindirip, ne qılıp, jayǵastırıp ayttıq. Endi keleshekte rasında da, mısalı, sol televidenie arqalı ketip atırǵan kliplerge rasında da avtorlar jazılıwı kerek dep oylayman. Sebebi keleshek áwlad biliw ushın. Endi mısalı, kim namasın jazdı, kim sózin jazdı. Qızıq ǵoy. Qızıqpaytuǵınlar kórmey-aq qoysın. Mısalı, qızıǵatuǵınlarǵa kerek. Kóp dóretiwshi jaslar bar, mısalı, házir sózi мощный eken, yamasa yash úlkenler otıradı, "Oh, Miymandurdıń sózi, kim jazdı eken-ay bunı?" deydi, mısalı. "Ibrayım Yusupovtıń sózi me eken-ay?" deydi. Например da, endi, mısal ushın. Вот sonday jerde, mısalı, Xojambergen Xalillaev dep jazılıp turǵan bolsa, kim ekenin bilip otıradı degenim ǵoy endi. Endi, álbette, onı endi, házir Jaslar TVda sonday bir usınıslar kerek eken deymen da. Biraq kórsetiwlerge barmaysız ba, Quda qálese? Usınıs bildirip ótesiz. Raxmet. Keliń, usı usınıstı keyinlewge qaldırıp turamız. Ne? Keshe, mısalı, ne deydi? Qaraqalpaq estrada juldızı dep tanıstıradı toylarda ózimiz, mısal ushın. Marhamat, náwbette qaraqalpaq estradasınıń jarıq juldızı Arıslanbek Asqarov. Uu! Dep qosıǵıńızdı aytasız, ne qılasız? Juldız degen statusqa siz ózińizdi ılayıq kóresiz ba? Men ol bir hár kimniń óziniń ataytın ataması ol, men biraq juldız bolıw ushın ele kóp miynet islew kerek, ele kóp ter tógiw kerek juldız bolıw ushın. Ele beri qayda? Bir mınanday bir rubrika bar da bizlerde. Xit parad islep qoyıppız da. Sizdiń neńizde bes xitti, top bes xitti sanap beriwińiz kerek. Siziń názerińizde, siziń oyıńızda. Ózim qosıqlarımnan ba? Ya, ya, ya. Qaraqalpaq estradasınan. Ya, qaraqalpaq estradasınan ba? Berman qara, ar jaqtan kelseńiz hám boladı. Házirgi dáwir, qáleseńiz, ótken dáwir, qáleseńiz. Bes xit. Endi Arslanbek Asqarovtıń qıyalında usınday xitlar bar. Kórgim keler, Rashid Xojasov. Bir awılda tuwıldıq dese, ıqlasbentler túsiner. Seniń kózleriń. Ol ekinshi márte dúnyaǵa kelip xit bolǵan qosıq. Onı sol dárejede ayta aldı da Bahadır Qasımbetov. Onıń kámine jetkermegende ol Bahadır hám bolmas edi da ol. Durıs emes pe? Sebebi ol qosıq shıqqan waqıtta ózimiz hám, men hám, mısal ushın, qosıqtıń arasında endi kirip kiyatırmız. Kim aytqan dep bizdiń ne, jaqsı aytqanı ushın. Ata-ana. Bayram Perdebaev. Bayram Perdebaev. Namazdı ózi jazǵanı ushın ba? Yaq. Bayramnıń dawısına jabısqanı ushın. Endi yaq, ol jabısqan da emes, xalıqtıń ózi aytıp turıptı ǵoy. Xalıqtıń ózi saylap alıp turıptı ǵoy qosıqtı. Ne desek boladı? Toylarda da, mısal ushın, ata-anasına jańaǵıday gúl berip, gúl berip, húrmet qılıp, astında jańaǵı Bayramnıń ózi hám kelip qutlıqlap ketedi. Ol endi qosıq jaqsı bolǵanı ushın shıǵar, men ol namazın jazǵanda sebepshimen da men bir. Al, tórtinshisi. Onday emes. Sosın Bawjannıń xitları bar. Qalmaspan izińnen men, qalmaspan. Tórt. Demek, Mirandıń xitları bar. Kórgim keler, Seniń kózleriń, Ata-ana, Qalmaspan, jáne birewi. Mirandıń qosıqları bar, Saǵınıshtan sarǵayar. Bes. Kóp kún boldı, bir kórmedim. Sonday bir ne qoyıp jiberesiz, effekt qoyıp jiberesiz, ekinshi márte xit baradı da, Miradin Abdullaev Saǵınısh qosıǵı menen. Qutlıqlaymız, aǵa. Há, raxmet. Endi, Arslanbek, keliń, waqıt sonday bir biz benen, siz benen sanaspaydı. Juwmaqlanıp kelip atıptı. Jaqsı-jaman gáplerge razı bolasız. Endi bir jaqsı sáwbet boldı dep oylayman. Endi men hám bir keshirim sorayman, bir tolıǵına jetpey qalǵan bir meniń pikirlerim qaldı ishimde. Endi ózi ishim bilip otırıptı, biraq. Endi ol, rasında da, mısalı, mende de soraw kóp. Men házir, mine, mısalı, bılay hám dep kórsetiwim múmkin, minekey. Mende soraw kóp, qalıp qoyǵan soraw kóp ta. Endi men házir hámmesin bere bereyin desem, waqıt báribir hám sheklewli. Házir siziń, mısalı, janlı hawazda qosıq atqarasız ǵoy. Jáwlan Saidov, Ádilbek Temirbaev, Timur Aytakov penen, mısalı, sol janlı hawazda qosıqlarıńızdı biz sol kórsetiwimiz dawamında xalıqqa sol qoyıp berip otıramız. Mısalı, sol Miymandur bar, Nazlarıń barda, Saǵındım, bárin-bárin sol tamashagóyler ushın bizler házir kórsetiwdiń orta-ortalarına biz qoyıp shıǵamız. Biraq kórsetiwde siz ne aytqan bolsańız, hesh qaysısı qıyılmaydı. Hám sol biz ekewimiz qalay sáwbetlessek, solay biz ilajı barınsha real qoyıwǵa háreket etemiz da. Real degennen kelip shıǵadı ǵoy. Real ma, Ronaldu ma? Cristiano. Yaqshı. Aralǵa qalay janıńız ashıydı? Negedur jańa men juwmaqlayın dep atır edim, negizi bar ǵoy. Aralǵa, Aral futbol komandasına siziń janıńız ashıy ma? Men rasın aytsam, ol futbol kóriwge barıp turatın edim, al Araldıń oyınlarına. Házir nege barmaysız? Házir oyın joq, karantindemiz ǵoy. Ya, ya, endi bar. Endi Araldıń, men sol jerler jańaǵı futbolǵa ıqlasım bar hám jigitlerimizdi qollap-quwatlaǵandıqtan ba, barıp, baqırıp, jańaǵıday sudya anday ne, shtraf bermey qalsa, ne qılmay qalsa, baqırıp stadionda ıqlasbentlerdiń arasında tamaǵım awırıp qaytatın edi. Ne qıl dep baqırdıń? Endi, yaqshı, ne? Endi bar ǵoy, sol jerde shtraf dep baqıraman da endi. Ya, jaqsı, jaqsı. Raxmet, Arslanbek, mazmunlı sáwbet ushın. Rası, kóp sorawlar bar edi. Házir onıń bárin, jańa siz aytqanıńızday, siz oyıńızdı jetkize almay qalǵan bolsańız, men hám sorawlarımdı derlik men sizge kóbisin qoya almadım. Rası. Keyingi sanlarında báribir sizdi jáne biz kútemiz. Mısalı, sol siziń Alyonmedia.uz saytı menen, Alyonmedia.com YouTube kanalı menen báribir tikkeley baylanısıńız bar. Mısalı, doslıǵıńız bar bul sayt penen. Siziń tvorchestvońız, siziń dóretiwshiligińizdi keńnen jarıtıp barıp atırǵan sayt. Mısalı, aytayın dep otırǵanım, sol saytqa hám de tamashagóylerge ózińizdiń júrek tórińizdegi jıllı tileklerińiz bolatuǵın bolsa, raxmet. Endi házir bir tilek, jıl sózimdi aytaman, sodan burın oylandım da házir. Baǵanaǵı sorawıńızǵa bir tolıqtırıp keteyin. Tek waqıt endi sozıńqıraymız endi. Qaysı, qaysı? Bawırjan Hamidullaev dostımızdıń aytqan pikirine de, mısal ushın, Rashid Xojasovtıń единственный dedi me? Единственный. Birden-bir shákirtimen. Shákirtimen degen eken. Hám ol baxıtlı. Ol Rashid Xojasovtıń qasında júrip, sóylegenine shekem, toylarda aytqan qosıǵına shekem janlı esitip, úyreniw nesine iye bolǵan da. Men, mısal ushın, sırttan qarap úyrendim da, men onı. Meniń parqım sol, ǵaybana. Sırtqı názer menen. Al, sırtqı názer menen. Biraq ol birden-bir shákirtimen degeni qáte. Nege deseń, Rashid Xojasovta Bawırjannan burınnan júrgen shákirtleri bar. Baǵram Ikmetov degen shákirti bar. Mısal ushın, Yarım bol degen qosıǵın ayttı házir Rashid Xojasovtıń. Onıń sulıw dawısı bar, biraq jańaǵıday Rashid Xojasovtıń kopiyasınday bolıp shıqpaǵanı menen basqa jolda, biraq neshe jıl qasında Rashid Xojasov bolıp shıqpay atırıp qasında júrgen bala da ol. Bahram Ikmetov ta ayttı. A biraq degen menen sol tolaqanlı qasında júrgen menmen dedi da, mısalı. Endi Bawırjan, jańaǵı ne deydi, ortańızǵa bir jańaǵı suwıqshılıq sap qoyıw nem joq meniń, báribir hám. Endi Bawırjannıń óziniń pikiri bar, siziń ózińizdiń pikiri bar. Endi men pikirimdi ayta alatın shıǵarman? Ya, ayta alasız. Ayta alasız. Yaq, endi aytıp atqanım, jáne Bawırjan ekewińizdiń ortańızǵa men bir suwıqshılıq sap qoyatın nem joq, ol Bawırjan birden-bir shákirtimen dedi, Arslan dep atır. Efirden keyin juwmaqlap zvonlap ótemen házir Bawırjanǵa. Nege onday emes? Onday emes. Ya, báribir. Ya, durıs, ne desek boladı, bul tarawda úlken ustazlardan esitken gápimiz bar da. Shákirt tán alıp ustaz dese bar ma? Bul úlken zat ustaz ushın. Ustaz endi bizdi tán aldı, tán almadı, bilmeymen ǵoy endi, ol waqıtta endi ol kóp, ómir hám qısqa boldı, onıń sanına onday úlken nelerine jetise almay qaldıq, shapan jaba almay qaldıq. Biraq shákirt ustazım dep tán alıp ustaz dese, bul ustaz ushın úlken mártebe ol. Men sonı shákirtimen dep ayta almayman, biraq shákirti dep xalıq shákirti dese boldı maǵan úlken baxıt sol. Xalıq aytsa. Xalıq aytıw kerek. Ózi xalıq ushın jumıs isleymiz, dóretiwshiler. Rasında da. Xalıq penen birgemiz. Mısalı, nanımız da xalıq penen, barımız da xalıq penen. Durıs emes pe? Haqıyqat. Raxmet. Endi Alyonmedia uz hám Alyonmedia com kanalınıń, YouTube kanalınıń, Instagram, Telegram kanalınıń aǵzalarına, ıqlasbentlerine, hámme biziń ıqlasbentlerimizge, qaraqalpaq estradasınıń, qaraqalpaq kórkem óneriniń bárshe shayda ıqlasbentlerine amanlıq, tınıshlıq, xalqımızǵa kelgen bul sınawlı kúnler tezirek ótip, xalqımızǵa jáne de jaqsı kúnler, toy, shadıyana bayramlarda kórisiw nesip etsin. Bizlerdiń baxtımızǵa sizler aman bolǵaysız. Shańaraǵıńız aman bolsın. Qosıq tıńlap, júregińiz gózzallıqqa talpınıwdan sharshamasın. Saw bolıń, salamat bolıń. Raxmet. Sizge raxmet. Sol, ne qılaydı, úyińizge mirát etip, usınday bir razıshılıq bergenińiz ushın kórsetiwge miyman bolıwǵa. Áziz doslar, húrmetli miymanlar, usınıń menen búgingi Sóytip sonday kórsetiwimizdiń beshinshi sanın juwmaqlaymız. Bizde birinshi sanda Bahadır Azimbetov, Bayram Perdebaev, Salamat Qállibekov, Bawırjan Hamidullaev hám Arslanbek Asqarov boldı beshinshi sanda miymanda. Jaqsı kúnde kóriseyik, hámiyshe biz benen birge bolıń. Alyonmedia com, Alyonmedia uz tek ǵana siziń xızmetińizde. Bizge podpisaciya etiń hám qońırawshanı basıp qoyıń. Raxmet. Arslanbek, raxmet, saw bolıń sizge. Sóytip, sóytip, sóytip sonday. Sonday. Alyonmedia YouTube kanalında. Qaraslarıń sırlı dım, qaraslarıń, súmbil shashıńa órim jarasqanın. Kózleriń janım alar, júzleriń shıray. Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń, ey. Qaraslarıń sırlı dım, qaraslarıń, súmbil shashıńa órim jarasqanın. Kózleriń janım alar, júzleriń shıray. Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń, ey. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabım janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabım janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. qaslarıńda. Men órtenip ketpeyin pıraqlarıńda. Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń-ey. Azap berseń jaǵadı azaplarıńda. Jaǵadı hátte qıyın sınaqlarıńda. Men órtenip ketpeyin pıraqlarıńda. Qarap-qarap kúydirip otqa saldıń-ey. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabıń janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń. Balań áziz, ata-anań miymandur. Balań áziz, ata-anań miymandur. Saw waqtıńda awırǵannan xabar al. Bendelerdiń sózlerine qulaq sal. Saw waqtıńda awırǵannan xabar al. Bendelerdiń sózlerine qulaq sal. Ǵáriplerge jaqsı sóyle, kewlin al. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Dushpanlardıń sózlerine más bolma. Sál nársege eregisip qas bolma. Tuwısqanǵa erimestey tas bolma. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. At-qádirin ayrılǵanda bilerseń. Qanat qádirin qayrılǵanda bilerseń. At-qádirin ayrılǵanda bilerseń. Qanat qádirin qayrılǵanda bilerseń. Tuwısqannan ayrılǵanda bilerseń. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń. Balań áziz, ata-anań miymandur. Ata-anań bir bes kúnlik miymandur. Sen qálbimniń arzıw-ármanı, Kewlimde bir sezim qozǵaldı. Ushıratqanda ıqlasım ketti. Jaynap júziń ıshqım bánt etti. Ushıratqanda ıqlasım ketti. Jaynap júziń ıshqım bánt etti. Gózzallardan tańlap ózińdi, aytalmadım ıshqı sezimdi. Oylay berip júrek ezildi. Súydim seniń qara kózińdi. Oylay berip júrek ezildi. Súydim seniń qara kózińdi. Janım, aqlım hayran jolıńda, gúller terdim dáste qolıńda. Nazlarıńa ashıq boldım da, qaray berdim seniń jolıńa. Nazlarıńa ashıq boldım da, qaray berdim seniń jolıńa. Gózzallardan tańlap ózińdi, aytalmadım ıshqı sezimdi. Oylay berip júrek ezildi. Súydim seniń qara kózińdi. Oylay berip júrek ezildi. Súydim seniń qara kózińdi. Súydim seniń qara kózińdi. Sen kózimdi ashtıń bul keń dúnyada, ushqanda soń ildiń qurı piyada. Tárbiya besigin shayqap zıyada, mehirden marjanlar shashqan ustazlar. Kóz aldımda turar sol bala gezi, qıyal qushaǵında talpındı sezim. Adam bol dep aytqan bir awız sóziń qálbimde yad bolıp qalǵan ustazlar. Kóz aldımda turar sol bala gezim, qıyal qushaǵında talpındı sezim. Adam bol dep aytqan bir awız sóziń qálbimde yad bolıp qalǵan ustazlar. Ustazdıń hár sózi qatqan qálemdey, bir hárip úyretse, 40 kún sálem ber. Qulaǵım gápińe zar bolıp eleńler, ómirge aydın jol salǵan ustazlar. Aspanda sharaqlap ushırǵan qusım, názerlep ustazdıń kórsetken tusın. Sen maǵan kúsh-ǵayrat bergeniń ushın shın kewlimnen minnetdarman, ustazlar. Aspanda sharaqlap ushırǵan qusım, názerlep ustazdıń kórsetken tusın. Sen maǵan kúsh-ǵayrat bergeniń ushın shın kewlimnen minnetdarman, ustazlar. Shákirtleriń alǵıslap saǵan qarap tur. Bergen bilimleriń iske jarap tur. Tek óziń ósirgen men bir daraq tur. Tárbiya jolında barǵan ustazlar, shákirtleriń alǵıslap saǵan qarap tur. Bergen bilimleriń iske jarap tur. Tek óziń ósirgen men bir daraq tur. Tárbiya jolında barǵan ustazlar. Jatırqama bizdi gúl júzli dilbawır, dáwranıń basınday turǵay ilayım. Jatırqama bizdi gúl júzli dilbawır, dáwranıń basınday turǵay ilayım. Bizdi sharshatıp tur aylanıs jollar. Qabıl et, bir aqsham miyman bolayın. Bizdi sharshatıp tur aylanıs jollar. Qabıl et, bir aqsham miyman bolayın. Jat degen jerińde uyqılayın jatıp, moynıń qıysıq, bitkey hám bilegiń batıp. Jat degen jerińde uyqılayın jatıp, moynım qıysıq, bitkey hám bilegiń batıp. Uyqılasań kózińnen súyip oyatıp, qáddi boylarıńa qurban bolayın. Uyqılasań kózińnen súyip oyatıp, qáddi boylarıńa qurban bolayın. Kózleriń kóplerdi kúydirgen shıǵar, lábiń súygenińe súydirgen shıǵar. Tanaylar ergene taydırǵan shıǵar. Al men bir miyzamkesh miyman bolayın. Talaylar ergene taydırǵan shıǵar. Al men bir miyzamkesh miyman bolayın. Sını ketpes deydi sırlı tabaqtıń, mıń qızǵa bergisiz, ey, badam qabaqtıń. Sını ketpes deydi sırlı tabaqtıń, mıń qızǵa bergisiz, ey, badam qabaqtıń. Sawabı kóp bolar quday qonaqtıń. Al men bir miyzamkesh miyman bolayın. Sawabı kóp bolar túngi qonaqtıń. Al men bir miyzamkesh miyman bolayın. Qabıl et bir aqsham, miyman bolayın. Ushırasıwdan dáslepki izlerińnen qalmadım. Iybe menen sózińe asla qulaq salmadım. Qıyal shıńına jetip, dúnya júzin sharladım. Wáde etip ózińe, talay seni aldadım. Jaslıq ármanlı shegi bolmaslıǵın ańladım. Keshir, janım, men seni baxıtlı ete almadım. Jaslıq ármanlı shegi bolmaslıǵın ańladım. Keshir, janım, men seni baxıtlı ete almadım. Kewlim ayda edi, kóbisi shayda edi. Tutqan asqar shıńlardıń qulpırǵan jayda edi. Ármansız dúnya bar ma? Keńge keń, tarǵa tar ma? Diydarǵa toyıw sirá bolǵan ba nesip yarǵa? Maqset etpedim neni, tabıslardan qalmadım. Lekin keshir, men seni baxıtlı ete almadım. Maqset etpedim neni, tabıslardan qalmadım. Lekin keshir, men seni baxıtlı ete almadım. Súyemen demespeken, kewilge kelmespeken. Aldınnan bilgenimde, ǵamın men jemespedim. Ármansız dúnya bar ma? Keńge keń, tarǵa tar ma? Diydarǵa toyıw sirá bolǵan ba nesip yarǵa? Maqset etpedim neni, tabıslardan qalmadım. Keshir, janım, men seni baxıtlı ete almadım. Maqset etpedim neni, tabıslardan qalmadım. Keshir, janım, men seni baxıtlı ete almadım. Bir awılda tuwıldı, ótti balalıǵımız. Awıldan kóship ketti, ayra tústi aramız. Awıldan kóship ketti, ayra tústi aramız. Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalayman? Sırımdı men ayta almay, balalıqqa salıppan, balalıqqa salıppan. Házir qanday qız boldıń, kórgim keler ózińdi. Keshir, ayta almadım súydim degen sózimdi. Keshir, ayta almadım súydim degen sózimdi. Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırımdı men ayta almay, balalıqqa salıppan, balalıqqa salıppan. Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırımdı men ayta almay, balalıqqa salıppan, balalıqqa salıppan, balalıqqa salıppan. Tańlar atar, juldızlar sanap, asıǵarman jolıńa qarap. Alıs ketpe sen mennen jıraq, sózlerimdi tıńlasań biraq. Alıs ketpe sen mennen jıraq, sózlerimdi tıńlasań biraq. Quslar ushar biyik shıńlarǵa, baǵda búlbil sayrap turǵanda, zarlarımdı birew tıńlar ma? Muhabbatım, kelmediń biraq. Zarlarımdı birew tıńlar ma? Ritm. Muhabbatım, kelmediń biraq. Bul jollardıń dawamı kóptey. Men júrippen qollarım jetpey. Al sen bolsań yadımnan ketpey. Qosıqlarım tıńlasań biraq. Al sen bolsań yadımnan ketpey. Qosıqlarım tıńlasań biraq. Quslar ushar biyik shıńlarǵa, baǵda búlbil sayrap turǵanda. Quslar ushar biyik shıńlarǵa, baǵda búlbil sayrap turǵanda. Zarlarımdı birew tıńlar ma? Muhabbatım, kelmediń biraq. Zarlarımdı birew tıńlar ma? Muhabbatım, kelmediń biraq. Zarlarımdı birew tıńlar ma? Muhabbatım, kelmediń biraq. O, muhabbatım, kelmediń biraq. Aqshamǵa sán bergen ayǵa qarasam, sonda sáwlelenip óziń turasań. Erinbesten tań atqansha tigildim, mennen zerikkendey júziń burasań. Aqshamǵa sán bergen ayǵa qarasam, sonda sáwlelenip óziń turasań. Erinbesten tań atqansha tigildim, mennen zerikkendey júziń burasań. Íshq shoǵına tabındım, muhabbatqa baǵındım. Meni shoqqa salǵan qız, diydarıńdı saǵındım. Ketpe, ketpe, mennen alıslarǵa ketpe, ketpe. Intizar etpe, etpe, jollarıńda zar etpe. Ketpe, ketpe, mennen alıslarǵa ketpe, ketpe. Intizar etpe, etpe, jollarıńda zar etpe. Aq siyneń aldında tánimdi iydir, sulıw júzlerińnen, lábińnen súydir. Em bolsın sharap ber kesalar menen, más áylesip allı posalar menen. Aq siyneń aldında basımdı iydir, sulıw júzlerińnen, lábińnen súydir. Em bolsın sharap ber kesalar menen, más áylesip al posalar menen. Íshq shoǵına tabındım, muhabbatqa baǵındım. Meni shoqqa salǵan qız, diydarıńdı saǵındım. Intizar etpe, etpe, jollarıńda zar etpe. Ketpe, ketpe, mennen alıslarǵa ketpe, ketpe. Intizar etpe, etpe, jollarıńda zar etpe. Ho. Bir tegiste espes hátteki samal, kózimnen jas bolıp dártlerim tamar. Bir tegiste espes hátteki samal, kózimnen jas bolıp dártlerim tamar. Kewilim ózgede eken, kesh bildim. Táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Kewilim ózgede eken, kesh bildim. Táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Gúljamal, Gúljamal, táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Gúljamal, Gúljamal, táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Baxıtlı kúnlerimdi qayǵılar bastı. Basımda baxt qusı qaynarǵa qashtı. Basımda baxt qusım qaynarǵa qashtı. Baxıtlı kúnlerimdi qayǵılar bastı. Ózgede eken kewliń, kesh bildim. Táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Kewlim ózgede eken, kesh bildim. Táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Gúljamal, Gúljamal, táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Gúljamal, Gúljamal, táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Táǵdir bizdi qospadı ǵoy, Gúljamal. Ashıqlar sáwle Gúlayım, jimdi ashıq oylarıń, jollarıńa intizarıń, opadarıń men bolayın. Ashıqlar sáwle Gúlayım, ánjimdey ashıq oylarıń, jollarıńa intizarıń, opadarıń men bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqıl bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqıl bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Biypatpanıń uranı. Sennen qalmay bir adım da, qosıq jazsam qıyalımda, tawsılmastay jır bolayın. Biypatpanıń uranında, sennen qalmay bir adım da, qosıq jazsam qıyalımda, tawsılmastay jır bolayın. Juldız bolıp ál-aspan, kirpikleriń qamasqanda, aqquw bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp ál-aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqquw bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Jollarıńa intizarıń, opadarıń men bolayın. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Bánt etip júregimdi, nazlanıp jáne oyna, júregim otqa sap, kúydirip jáne oyna. Bánt etip júregimdi, nazlanıp jáne oyna, júregim otqa salıp, kúydirip jáne oyna. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Ay júzli jamalıń ózińe bayladı, monshaq kibi kózleriń meni tınısh qoymadı. Ay júzli jamalıń ózine bayladı, monshaq kibi kózleriń meni tınısh qoymadı. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoymay. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda, júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda, mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda. Mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Nazlarıń barda, janım, nazlarıń barda. Júregimdi oynatqan sazlarıń barda. Ózgesi kerek emes sen turǵanıńda. Mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Mıyıq tartıp kúlkińdi, nazıńdı qoyma. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Túnlerimde túsimde, oyanǵanda esimde, tańımda hám keshimde kóz aldımda turǵan qız. Túnlerimde túsimde, oyanǵanda esimde, tańımda hám keshimde kóz aldımda turǵan qız. Júregimde qalǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Jollar boylap izleymen, izlesem hesh tózbeymen, daraq joq dúzdeymen, kel óziń bol baǵman qız. Jollar boylap izleymen, izlesem hesh tózbeymen, daraq joq dúzdeymen, kel óziń bol baǵman qız. Júregimde qalǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpaǵan jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Men kútemen ózińdi, hár aytajaq sózińdi. Qanday qızsań tózimli, meniń ushın árman qız. Men kútemen ózińdi, hár aytajaq sózińdi. Qanday qızsań tózimli, meniń ushın árman qız. Júregimde qalǵan qız. Hesh birewge aytpa, jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Hesh birewge aytpa, jaqsı sózim bar saǵan. Baxtımsań ańsaǵan, kóp oylarǵa talǵan qız. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolǵay toylarıńız. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolǵay toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Qalǵan jaǵı toy. qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbek oynasın. Tórińde bóbek oynasın, qutlı bolǵay toylarıńız. Tórińde bóbek oynasın, jáne bolsın toylarıńız. Appaq shashlı analarım, aq saqallı aǵalarım. Appaq shashlı analarım, aq saqallı aǵalarım. Aqıl berer danalarım, aqıl berer danalarım, qutlı bolǵay toylarıńız. Jol kórseter danalarım, qutlı bolǵay toylarıńız. Duwtar sóyler tarı menen, hár kim oynar yawrı menen. Duwtar sóyler tarı menen, kempir oynar ǵarrı menen. Házirginiń jolı menen bola bergey toylarıńız. Házirginiń jolı menen qutlı bolsın toylarıńız. Ullı toydı bergeni jaqsı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı. Ullı toydı bergen jaqsı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı. Toy ústine toylar bolayıq, aytıp tursın Sársek baqshı. Toy ústine toylar bolayıq, aytıp turǵay Miyras baqshı. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń. Balań áziz, ata-anań miymandur. Balań áziz, ata-anań miymandur. Saw waqtında awırǵannan xabar al. Bendelerdiń sózlerine qulaq sal. Saw waqtıńda awırǵannan xabar al. Bendelerdiń sózlerine qulaq sal. Ǵáriplerge jaqsı sóyle, kewlin al. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandı, densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Dushpanlardıń sózlerine más bolma, sál nársege eregisip qas bolma. Erimestey tas bolma, tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Qaytadan bir kóreyik. Dushpanlardıń sózlerine más bolma. Dushpanlardıń sózlerine más bolma. Sál nársege eregisip qas bolma. Tuwısqanǵa erimestey tas bolma. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan, tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Ata-anań bir bes kúnlik miymandur. At qádirin ayırılǵanda bilerseń. Qanat qádirin qayırılǵanda bilerseń. At qádirin ayırılǵanda bilerseń. Qanat qádirin qayırılǵanda bilerseń. Tuwısqanıń ayırılǵanda bilerseń. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur, ey, ata-anań bir bes kúnlik miymandur. Sóytip, sóytip, sóytip sonday, sonday. Álewmet YouTube kanalında.